Shooshanqete angasi yoo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinohura heeshshote massagganno. Rahe dibagannohe ati bagittorono, dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyinoho, ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada degenneho. Mootichi baxantinoyi amuwi, annuwi, roduuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Maganu qaale ajuujate maxaafi aana xiinxalla hananfummonku 4 lamala sa'eenna techo ontikki xiinxallonkera xaandoommo. Mootichu xaa geeshsha addi asse maassayi noonke daafo su'misi maassamo. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxalloyi techono ajuujate maxaafa ontikki xiinxallonke Paaster Beyyene Baraasihu ledooti haa'ne shinqoommohu. Qixxaawonke, hasaawinke, xiinxallonke gumulo geeshsha ledonke keeshshitanara tenne xiinxallono jaalla'nera afidhini kaayyo baala wolootaho iillitawo gede beekkinara mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu lamala sumudda, ሰባቱ ማህተሞች, the seven seals yaannoha ikkawo. Baxantinoyi macciishshaanonke sa'u lamalara qaagginayinte gede zuufaanete gashshootu barcimisira ofolliyohu lamala sumuddayi cufamiyo maxaafa woyim cufantiyo borro amadiyota la'noommo. Hakkuyi angayino gorramiyohu kayinnilla galagale heeshshoha ikkiyohu hakkoye maxaafa hakkoye lamala sumudda tirate dandaannoha ikkinota Maganu qaali kulannanke macciishshinoommo. Techo hakkuyi lamala sumuddanna insa tidhamaleyo amadamiyohunni Maganu qaali rosiisaankere Maganu qaaliwiinni Paaster Beyyene addi addi xa'mo shiqishanna dawaranke. Xiinxallonke widira eankera albaanni Maganu addi asse kaa'lanke gede ane ledo Maganu huucci'neemmo. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, anni anninkera noonke bayiranna dancha hedokki daafira galaxxineemmo. Aye geeshsha daafuraammano ikkinummoro dihunoottonke, ditugoottonke, xaa geeshsha baxillikki batiriyonke maassami. Anna'yanna mooticha'ya techo xiinxallonkeno addi asse maassirattora, Paaster Beyyene addi asse horonsirattoranna macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala maassirattonsara, kaa'lattonsara, ate hasi'neemmohe haja baalate leellitayi ledonke ikkattora huucci'neemmohe, galaxxineemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Techo xiinxallonkera qummeessa ikkitawoti Maganu qaali base heedhaahu ajuujate maxaafi fooliishsho 9 kiiro honsenna tonnete aana ikkitawo. Ane ledo nabbambeemmo. Maxaafa adhattora sumuddano tirattora dandaatto hasiisaahe gorramoottona. Mundeekkino Maganoho sirchu baaluyi, afuu baaluyi, garete baaluyi, dagate baaluyi mannoota wodde mootichinkera gashshootenna qeesoota ikkitawo gede assittonsa, baattote aanano mookkaawo yitayi haaro faarso faarsitaawo yaanno Maganu qaali. Konni birxichira addi addi xa'mo kayiseemmo. Paaster mootichu maassirohe umi xa'mo'ya ikkitaahu Hanni umi sumudi hidhama leyo Maganu qaali amadisiise aannonke hedonna hakkiinnino afi'neemmo roso haransite kayisattonke. Ishi Maganohe sa'u lamala lamalu sumudinni cufammo matsaafi daafira la'nummo lamalu sumudi cufamino matsaafa ayino fanateno la"ateno dandaannokki matsaafa zuufaanete aana ofollehu qiniiti angasi amadino matsaafa laummote matsaafa fanaahuno la'annohano la'aahuno fanaahuno nookkita afummote wi'lummo yaanno. Wi'laawote geerru lemiina shoolu geerri giddo mittu geerchi wi'litooti. Yihudu wogane ikkiyo doobbiichi matsaafa qeelate matsaafa tirate qeeliyona isi hakko sumuda tirate dandaannona waajjitooti yiisira la'nummo. Xa teyo lamalunku sumudi tiramanna la'neemmo. Na umihu tirami wote umi sumudi tirami wote marichi ikki maricho ikkironna layikkihu ikkira mitteenni xaphi asse kuleemmo. Ajuujate maxaafa leekki fooliishsho kiiro mittete kiiro settete geeshsha nooha la'nirooti konne anfayihu. Umi sumudi tirami wote waajju farashshi fuliyota la'neemmo. Waajju farashshinna farashshu aana ofolleyoha la'neemmo. Waajju farashshi farashshu aana ofolleyohu umisira ba'latto afi'noho yaanno. Angasira qaste afi'no olammayita yaate. Na qeelayinna qeelle assayinna qeelanni haraha afummo yaanno. Farashshu qeellete lawishshaati. Farashshu aana ofolleyohu Yesuusaati. Angasi amadiyoti qaste olaho yaate. Yesuusi qeelayi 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 haranna la'neemmo. Yesuusi mamooteeti olameyohu? Olame egennehoni yitawo xa'mo ka'ara dandaanno. Ee Yesuusi olame egenneho. Mamooteeti olameyohu? Tenne baatto aana noo wote olameyo. Aye ledo? Diinu ledo, Sheexaanu ledo olame wongeela sabbake lowo manna cubbu suriyore keere fushshiyo. Isi harihu gedensaannino ayyaanu dirihu qullaawu ayyaanu diri gedensaanni hakko ola iso harunsitaarira agure hareenna insa isi uurriteyowiinni kayisse hakko ola jammarteyotaati la'neemmo. Cubbu usuranteyore Sheexaanu qafadiyore hakkuri wolaphitawo gede assate keere fushshateeti hakko ola assinoonnihuna. Hakkawaro noo beetekiristiyaane xalala beetekiristiyaaneeti. Keeraancho beetekiristiyaaneeti. Waajju farashshi keeraanchimmate xalallete lawishshaati. Hakkawote umi beetekiristiyaane sajjina mittetenni sajjina mittu maarote diri jammare xibbu geeshsha noo beetekiristiyaane taaga Efesoonira sonkoyi sokka aana la'nummo gede keeraancho beetekiristiyaaneeti. Qeeltayi qeeltayi hadhiyo. Lubbo Maganunniwa higganna Maganu mangiste gashshootisi hala'lannaati la'neemmo hakkawote. Mitto barra kumu cuuamitatenne kiironsa onte kume ikkituta hakkii lexxita lexxita hadhuta qeesootu nafa gattukkinni bashsho insa gibbaari gattukkinni Kiristoosi ammante gattiyota la'neemmo. Insa la'aa wote wongeela sabbakkaare la'uta mitte hige insa daafira wongeela gibbaari nafa Yesuusanna Yesuusa ammantaare gibbaari nafa mitte hige xeertote wongeelu sawaakoota la'ute mayyitu kuriiti tenne alame galchiteyori. Kuriiti tenne alame galchiteyori. Kuna daggu ninkewana. Alame wongeelu galchiteyo. Hakkuri alame wongeelunni galchituri Maganoho lubbo qafadduri sono sononni baxillinsa qiida hariyoota la'ne Efesooni beetekiristiyaanera mittichurichi nooe kuleemmohe. Ate misheemmorichi mittiri nooe. Ate kuleemmoherichi mitti nooe. Mittiri nooe. Mitturichi nooe. Maati hakku mitturichi birekkiya baxillekki aguroottaa. Hatte beetekiristiyaane baxilli qiidayi qiidayi hariyo. Sunu sunuyi kaphu timirte e'anna mimmitu ledo noo mittimma ba'ayi ba'ayi hadheyota la'ne. Taaga Kiristoosi wongeelinni alame galchitu yiniri xa gibbote galcha jammartu. Mito mito kiristiyaanu xa hee'noommo kiristiyaani wongeelu agurre gibbote mimmitu ledo giwammaye gobba galchine qarrinseemmote. Kuna gobba qarrisuri daggube yininsa wongeelu qarrisiyonsa. Ninke mito mito di wongeelunnina gibbote qarrinseemmote. No insano macarrashaho hatti mittimma insa ba'yooti yanna no yaate. Hakkuyi gedensaanni Maganu tamaarsiisansara addi addire abbiyonsata la'ne. Addi addire qixaatu gede asse yaate. Baxaaha beettosi annu siqqotenni wodambinchuyi ganaawa gede addi addi qixaate abbannaati la'neemmo. Na tenne layikki sumudi tidhami wote marichi fuliro la'neemmo duumu farashshi fuli. Duumu farashshi aana ofollehu gobbate keere hunaawo gede wolqa uyinisi yaate. Ajuujate maxaafa 2, 3ና 4 la'neemmo. Farashshu layikki sumudi tidhami wote layikki maatame tidhami wote duumu farashshi fuli. Amaariñuy ዳማ ፈረስ ያነው እንግሊዝኛው መጽሐፊ ዱም ፉሊዮ ያ ዱሙ ፈራሽ hakku duumu farashshi aana ofollehu keere huna gede mannu mimmitu ledo gorramaa gede wolqa uyinisi yaate. Farashshu aana fuleyohu ofollehu digorriyona dishinona uullatenni tenne alame aana keere hooliyo yaate. Na duumu farashshi urdete malaateeti. Mundeete malaateeti. Mundeete malaateeti. Na marichooti ikkiyohu xibbe maarote dirinni jammare 363 geeshsha noo yanna beetekiristiyaanete taaga yine sa'nummo gede Simirnu beetekiristiyaane daafira tamaarrummo wote yinummo gede shorrama riyaa qarru iilleyo yannaraati yaate. Taarikete la'neemmo wote beetekiristiyaane lowo qarra sa'eyo yannaati. Mayyaanno mitu mimmito gorraa gede wolqa uyisi uyinsa yaanno እና ወንጌሉ badaaho ወንጌሉ badooshshe abbaa mootichu Yesuus Kiristoos mitte mayyi Maatiyoosi 14:4 geeshsha nooha la'neemmo ani tenne alame daawommohu dikeere abbammoraati. Dikeere abbammoraatina gibbo abbammoraati. Annunna beettu mereero beettotenna amate mereero gibbo abbammoraati. Isi di gibbo abbehu hiitto asseeti? Isi wongeela mitto adheenna adhaa hoogaa badooshshu dayi yaate. Annu adheenna beettu giwaa wote ama adhiteenna beetto gibbaa wote woy beetto adhiteenna ama gibbaa wote wongeelu. Minu mereero, mittu manni mereero, mittu mini manni mereero gibbo badooshshe abbi yaate. Ku'u ko'ee sayise aanna ku'u ko'ee shorranna ammaninohu ammaninokkiha shorrannaati la'neemmo. Fiixa'yaati nafa yiikki rodoo'yaati nafa yiikki ku'u ko'ee sayise aannaati la'neemmo. Wongeelu daafira badooshshu dayi. Na kuni duumu farashshi mundeete malaate yaate. Xibbunna xibbu maarote diri jammare 343 geeshsha noo yanna giddo lowo mannaati wongeelu daafira reyino. 64 diri geercho Polikarpi taaganummo gede isino isi gedeeri wolootuno kiiro afidhinokkiri kiirre tunqannikkiri Yesuusi wongeeli daafira reytinota la'neemmo. Hakkiichinni ka'ne la'neemmohu marichi iillirooti. Xa'mo dagganna qoleemmona umo beetekiristiyaane umi diro keereho qeeltayi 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 hadheho macarrashaho goofimarchoho kaphu timirte lekka eessitayi hadhehota la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni Maganu qixaateho addi addi ayinate richo abbannaati la'neemmohuna umiti beetekiristiyaanete shorrama iilliteho tenneeti yaate. Paaster Mootichu Batse Maassirohe Maganu qaali mitto coye addi addi daninni xawisanna lawishsha aanna la'neemmo. Daanieeli maxaafa la'neemmo woyite Maganu te uulla aana ka'awo gashshootubba daafira umo asse worqete misile umo worqe gagaso birra hatto hatto yaanni sufawo daninni leellishe kae tenneno galagale sufawo fooliishshubbara addi addi gaxigallay doobbiicho daguncho hatto hatto yaanni xawiseota la'neemmo. Kuni baalu kayinni mittu coyi daafiraati. Te uulla aana ka'awo gashshootubbanna maricho labbaaro insa yannara mayi makkaaro Maganu xawiseota la'neemmo. Kowiichono sa'u lamalara sa'u xiinxallubbankera la'nummonte gede Maganu te uulla aana heerawo coye beetekiristiyaanate lawishshi Efesoon, Phergaamoon, Sardees yaanni beetekiristiyaanate lawishshinni te uulla dhagge te uulla aana ikkaaricho xaphi asse egensiiseota la'neemmo. Xaano hakko coye galagale ammanate mine beetekiristiyaanete ikkawo coye sumuddatenna sumuddate tiramaleyo lawisiise rosiisayi noonketa la'neemmona Maganu wodanchineemmo gede anfeemmo gede mitto coye addi addi daninni rosiisayi noonketa Maganu qaali kulaonke. Paaster uminna layinki sumudi tirama daafira dancha gede assite xawisoottonkehu xaano hanni hatto assite sayikkinna shoolki sumudi tirama daafira haranchu shiqishattonke. Xaano ajuujate maxaafi aanaati hee'noommohu leekki fooliishsho aanaati hee'noommohu wona gama tikuloommohehu xa ontikkinna leekki kiiro aanaati sayikki sumudi tidhama la'neemmohu. Sayikki sumudi tidhamiyote wona duumu farashshi fulina xa sayikki sumudi tiramiyote kolishshu farashshi fulannaati la'neemmo. Ingilizete afii black horse Amaarinyu gurraachaho yaannona kolishshu farashshi fulannaati la'neemmohu. Kuni kolishshu farashshi fulita mayyaanno qaali macciishshami shiima sindenna hayxe mitte dinaare hirranna la'neemmo. Hatto yaa mayyaate mitte dinaare lowo woxeeti akkawaro. Mittichu manchi soodo jammare hashsha geeshsha barra wo'ma loosiro kaffallayisiti mitte dinaareeti. Barra wo'ma loose afiraori shiima sindenna hayiti sagalesira nafa ikkaakkiha duushshaakkihaati afiraahu yaate. Hatto yaa hude kulaaricho. Hakkuwe hude macciishshu gedensaanni mayyaanno? Zayitinna woyinin ግን አትጉዳ፣ ዘይትና ወይኔ kayinni goddaassooti yaannoha la'neemmo። ቤተ ክርስቲያንete taarike la'nummoro sasuna lemina sasun amaarote diri kayise ontunna sajjina settu geeshsha noo yanna wona gede shorrama noo yanna dikkitiyo, shorrama shiima geeshsha gabbitiyo yannaati. Roomu nugusichi Qosxanxinoosi ስልጣንete aana fuli wote hatte mangiste woxu aqime ajjiyo yannaati, wottadaruno xankaara ikkiyokki yannaati, mangiste mimmitu ledo hizbe mimmitu ledo badantiyo yannaati, xaadooshshi hooggiyo yannaati, xaadooshshu baiyo yannaati, keeraanchima baiyo yannaati, wottadaru wolqano ajjiyo yannaati, ikonoomete nobbiyo yannaati shiima geeshsha. Kunnira konne qarra tirate hayimaanote baala mitto assate wossane. Baalu xa koye hayimaanotu badooshshi gateenna ammanteyori baalu mitto ikkitawote insa mittimma tenne gobbara mittimma abbitawo yee hedeyo daafira hayimaanote baala mitto assate wo'naalota la'neemmo. Kunni albaanni ቤተ ክርስቲያኔ mangistete እውቅና dafidhiyote ቤተ ክርስቲያኔ ፍቃድ dafidhiyote ቤተ ክርስቲያኔ አይሁዱ ስናቲ ይኔና noota anfokkina ፍቃደ uyineenna mabte afidhe loossayi noota dikkiteyo. Sasenna tonaa sase maarote dirinni ቤተ ክርስቲያንete fajjo ቤተ ክርስቲያኔ ፍቃደ afidhe higgawe ikkite loossaa gede fajjo Qosxanxinoos. Hakkoye calla ikkikkinni woxu wolqayi nafa ቤተ ክርስቲያኔ kaa'la jammariyota ቤተ ክርስቲያኔ taarike kulta. Woxu wolqayino ቤተ ክርስቲያኔ hasidhaa hasiissaate uduunnicho aate mito mito እንደውም ቤተ ክርስቲያኔte maroota silxaane aate. Hakkii ka'noonni ቤተ ክርስቲያኔ bireseha ayyaanu iibbille hooggeenna ayyaanaame hude ቤተ ክርስቲያኔ amaddeyota la'neemmo. Maganu qaale hudireyo yannaati mannu. Mannu Maganu qaale hudireyo yannaati. Birewu hundu halaali soorramayi dayino. Qosxanxinoosi arrishsho Magano'yaati yee guusirawo manchooti. Wolootuno arrishsho guusidhaari hatte gobbara Roomu gashshaawa lowori no. Mooticha Yesuus Kiristoosa guusidhaarino xa mooticha Yesuusa guusidhaari balaxxe Qosxanxinoosi dayikki balaxxe mootichu Yesuusi reyote kaeyo barraati yite hudete barra guusidhaari hude sambata yitaari no hakkawote yaate. Kawaanni wolootuno hude arrishshote barraati yite guusidhaari no yaate. Lamunku barri lamunku guusidhaa barri uhude ikkiyote lamenka mayira mitto dassineemmoyya ee sambatu uhudete barra ikkaa gede asseehu awaajunni sase bina lemina sase maarote dirinni Qosxanxinoosiiti yaate. Akka wode soorrameworichi lowori no woluri. ቤተ ክርስቲያንete giddo Maganu qaali ni aleenni mannu woga mannu baahile Maganu qaali aleenni assine la'noonni yannaraati. Mannu budi mannu budi Maganu qaalira alee ikke manna qaalete hude qaalu hude amaddeyo yannaati hatti yanna. Hakkawote nafa mayyaanno? Hakkawote nafa woyinenna zayite goddaassinoonte yaanno qaali macciishshamino. Zayite qullaawu ayyaani qullaawa ayyaanaati. Zayite qullaawa ayyaanaati. Woyine Yesuus Kiristoosa ammanne gatate lawishshiishshaati. Hakkawote nafa Maganu qaali wolu qaala qolle tirraayikki gede assinoonni yannara Maganu qaali maaxameenna mannu woga gottiteyo yannara nafa hakkawote nafa qullaawu ayyaani loosu aana noota la'neemmo. Zayite kissinoonte, woyineno kissinoonte, goddaassinoonte. Hakkawote nafa Yesuusa Kiristoosa ammanteyorira gata qixxaabbiyota ikkiteyotaati la'neemmo. Na kolishshu farashshi hudete lawishshiishshaati. Xa shoolki maatami sumudi tiramitare la'noommo. Onti sumudi tiramiyotena marichooti ikkihu yaannore la'ate ajuujate maxaafa fooliishsho 2 kiiro 9 10 aana la'neemmo wote ontikki sumudi tiramiyote booru farashshi fulanna la'neemmo። እንግሊዝኛው pale ሐመር በአማርኛው booru farashshi fulanna la'neemmo። Kuni reyote lawishshiishsha. Wonati hude batidhayi hadhe reyo iillishsheyo. Ayyaanu hudeetiwe tini qaalu hudeetiwe. Horo ayyaanaame heeshshoyi reya daggeyotaati la'neemmo yaate. Ontikki farashshi aana la'neemmo. እና maarote 56 jammare 52 geeshsha noo yanna la'neemmote beetekiristaanete taarikera wona hude batidhayi hadheenna ayyaanaame reyo daggeyotaati la'neemmo. Reyo daggeyota la'neemmo. Hakkuri ayyaanaame reyituri maaluyino reyonsa digatteyo. Hakkawoteno shorrama digatteyo. Hakkawoteno beetekiristaanete shorrama reya digatteyo. Hizqeeli 14 2 la'neemmote hude bife qarru Maganu yidaanno qixaate ikkiyotaati la'neemmohuna hattoorichi kuni ontikki sumudi tiramiyote qarra bise hude ti la'neemmo beetekiristaane hattoo qarra sa'eyo yannaati yaate. Hakkawote halaalaanchu Maganu qaali kaphuyi amadameyota. Kaphu aliidiha ikkeenna halaalu lekkate kadamiyotaati la'neemmo. Gotu tiyonsa yaanno hakko goti di koye ninke anfoommo goto dikkiyona beetekiristaane shorritaari beetekiristaane addi assite qarrisiyota la'neemmo. Na kuni booru farashshi reyote malaateeti. Ayyaanu reyono maalu reyano digatteyonsa lamenta reyo iilliteyo yannaraati beetekiristaanete. Hakko xaano wole hagiirsiisaare la'neemmo. Xa kunni farashshi aana reyonna sioole ofolteyo yaate. Booru farashshi aana. Hatti reyonna sioole xaano woronke la'neemmo wote alame baala guddaa gede Difaqqandoyinsa. Reyono sioolete waammate yaate. Reyono waammano reennohu harawo dargino. Reyote silxaane goofimarcho afidhinokkita dikkitino. Reyote silxaane qulfe afi'nohu waammate qulfe afi'nohu Yesuusi daanno wote waammanna reyo silxaanese shiima ikkitawo yaate. Silxaanese hooggawo. Ki'ne waammate giddo goxxinoonniri ka'e yaanno qaali macciishshamaa wote reyote silxaane shiima ikkitawo yaate. Xa reyo qeeltaate baala. Bareedano qeeltawo, waajjaanchono qeeltawo, dureessano buxichono, tamaarrohano tamaarrokkihano qeelteenna assinayire hoonge agurro. Ise qeeliyaho. Mootichu Yesuusi kayinni qulfe afi'no. Qulfe silxaanete milikiteeti. Isi daanno wote reyono waammano qeelantawo wongeelu ammantewori hegere heeshsho afidhawo yaate. Na hudete kae la'neemmohu hudete hatti hude ayyaanaame reyo abbitannaati la'neemmo. Xaa geeshsha iillinommohu honsikkinna tonnikki kiiro aana ontikki sumudi tidhamitaati xaa geeshsha la'noommo. Paaster Mootichu Basse Maassirohe Maganu qaalinni hattono dhaggete taarikete borreessinoyi coyinni addi addi hedooti kayissayi noottonkehu lowo geeshsha maassami. Baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo aninna ki'ne Maganu mine Magano magansi'neemmo halaali Maganu qaali ninkewa iillinohu addi addi doogoyi addi addi qarrinni sae ikkinota la'neemmo woyite techo Maganu uyinonke kaayyora lowo galata shiqishi'nammora hattono tenne kaayyo horonsi'nammoranna halaaluyi uurrinammora hasiisawota Maganu qaali kulaanke. Wona paasteri Maganu qaali hude daggiyota dhaggete kayisayi kuliyonkena layinki coyi hakkuyi ana la'neemmohu maati? Yohaannisi ajuujayihu noo gobbara Israeelete ninke dagarano noo coyi amadaminohu mitu mituna sagale mazzanne safarre saga'la yaa lowo geeshsha jawaata hude malaate. Hakko daafo sokkaancho sinde hayixe mazzani kageeshshi miizaani kageeshshi likke yaanni coyi'rinorichi hude ikkasi wogansano xawissaata ikkitinota la'neemmo. Paaster Mootichu Maassiroye hanni gattewu sumudda xaano xaphi assite kulattonkena gattewu sumudda tidhantu woyite mayi makki? Xaa geeshsha shoole sumudaati la'nummo wona goofimarcho ontita yuummona onti sumuda daafira la'neemmo xaati. Umitera waajju farashshi fuli yuummo, layikkitera duumu, sayikkitera kolishshu, shoolkitera booru farashshi fuli yuummo. Taarikete giddo la'neemmo wote waajju farashshi diri xibbuyi lemina xibbuyi maarote diri jammare kayise sasunna lemina sasu geeshsha noo yannaati yuummo. Layikkihu kayinni beetekiristiyaanete shorrama iillitu yanna ikkitinota la'neemmo. Layikki sumudi duumoho. Sayikkita la'neemmoti hudete. Shoolkita la'neemmoti hatti hude shoolki maatami fa'namiyota hatti hude reyo iillishshuta la'neemmo. Onti maatami onti sumudi tirami wote kiiro honsenna tonnete aana Lubbuwa raartanna mundee raartanna la'neemmo. Ayi mundee? Maganu daafira reyitu manni mundee raartu yaanno. Hegeta koye lawishshaho la'nanni hee'noommo. Mundee afoo fushshite raarteho yaa ikkikkinni lawishshaho la'nanni hee'noommo. Na hakko manni lubbo raartu mayyitayi raartaho Maganu mageeshshi geeshshaati sammi yaattohu? Mayiraati rakke faradattokkihu? Lubbonke daafira rabbisattokkihu mayiraati rabbisi Maganu dayi raartutaati. Onti sumudi fa'namita la'neemmo. Fa'namiyote ikkewore la'neemmo. Na kunni manni lubbuwa kakkalo shiqinshayiwa masawiyya woroonniiti noohu yaate. Maganoho kakkalanteyoreeti kuri manni. Mundeensa kakkalote yaate. Maganoho shiqinshoonni kakkalo ikkitinota la'neemmo. Kuri ninke shorituri aana, ninke mundee duntunkeri aana, giirate tungunke aana Magano mayiraati faradattokki, mayira mundeekke dirabbisatto yitayi wi'litannaati la'neemmo. Maganu manni togo yaa keeshsho. Daawitino Magano rabbisi yaanni wi'lannaati la'neemmo. Imbaaqoomino Magano rabbisi yaanni wi'lanna la'neemmo. Imbaaqoomi 1 lamete la'neemmote. Maganu manni qarru irransawote togo yaanni raarannaati la'neemmo. Yohaannisi ra'iyonsa lubbuwa Abeelinni jammare Kiristoosi galagale daa geeshsha noo manni ammanansa daafira shorrami manna baala wokkaltiyore Maganu sammite mayira la'aati kuni baalu ikkannanketa wi'litannaati. Maardi rabbisattote wi'litanna la'neemmo. Xa hakko maxaafa anabbambeemmote woro hinge Maganu ayi rabbisa mayinite asseemmori dino diino. Rabbiseemmo yaanna la'neemmo. Agarre muddantinoonte agarre wolootuno hakko daafira reyitaari noona mitteenni ki'netano alba kunni albaanni wolootu reyitaari noona insa lubbono mittee rabbiseemmona agarre yaannaati la'neemmo. Agarre yaanna la'neemmo. Hakkuri Maganu maasinsa woronge la'neemmote waagansaanna la'neemmo. Waajjo uddano uddisiisinsa yaa. Maganu difaraadaayita wi'litaarira. Waajjo uddano isi keeraanchimma lawishshiishsha. Waajjo uddano isi keeraanchimma lawishshiishsha. Waajjo uddano uddisiisinsa. Hakkuyi qaxxale lubbo ki'netano rabbiseemmona wolootu kayi te guddayira reyitaari wolootuno noona insa agarre mitteenniiti rabbiseemmohuna. Maganu rabbisaa Magano. Zedaagimi 32 la'neemmote kiiro 43 la'neemmote Maganu oososi mundee rabbisaataati kulaahu na Mootichu Yesuus Kiristoosi daanno wote firde no. Maganu ikkiyote maaronniha calla ikkiyotaati ninke xawinse kulleemmo. Maganu maaronniho. Hatto yaa difaradaho yaa dikkiyo. Firde Maganunniti umise baxillisi malaateeti. Cubbaataamu woloota baxxo gede assitanna wolootu wi'litayi hegerera diheedhaho. Bakka uurro kuni dikkiyannohu barre daanno yaate. Goofimarchohona marichi ikki leekki sumudi sidhamiyote xa tini goofimarchuta ikkitawo yaate. Hakko la'neemmorichi goofimarchu dayitaati la'neemmo. Kuri shiima geeshsha wole leekki sa'ummokki yeemmoti maati? Xa tini beetekiristaanete taarikira la'neemmo wote 12 maarote diri jammare 12 እና 56 geeshsha noo yanna beetekiristaanete haaroonsitaari Maartin Luteriuu ka'u yannaati. Lowo mannaati hakkote goofehu insa mundeeti yaate. Xa beetekiristaanete taarike. Kiristoosi beetekiristiyaane uurritinni tajjina 100 geeshsha 363 geeshsha 363nni 966 geeshsha 966 ወደ 15 17 ድረስ 95ና 12 geeshsha Maartin Luteriu ka'u yanna geeshshaati yinummo xa koye mundeenkera rabbisse tawari hakko addaashootaho yaate hakkiichira iillinummo yaate. Wona beetekiristiyaanete taarike lamala beetekiristiyaane la'nummo wote Sardiisi beetekiristiyaane 9 beetekiristiyaane xa koye 9 maatama yine abbinitino iseeti yaate. እና insa mundeeti lowo mannaati kuri bayo halaali mannu wogayi egemmamiyo halaali galagale fulawo gede assiteyo daafira Maganu qaale gotti assite amaddeyo daafira lowo mannaati lowo reetireetiyo insa mundeeti xa koye wi'litanna la'neemmo. Leekki maatami daafira la'neemmo yanna nooekki daafira 10 daqiiqi calla nooe daafira haranse kuleemmo. Leekki maatami tidhama la'neemmohu Ajuujate maxaafa 12 kiiro 12 kayinse nooha la'nirooti. Maricho ikki haranchunni maxaafa umi'ne anabbabbe leekki fooliishsho kiiro 12 jammare nooha. Baara uullate shafama ikkitu yaa. Arrishsho kolishshidhu yaa. Aganu mundee ikke soorrami yaa. Aganu mundee lawi yaa. Iiminni beeddahe giggiltu yaa. Tini beeddahe meteors yinayite mito uullate ubbe egentiyo shiimaadda beeddahe te uullate higge shiqqiyo beeddahete yaate. Giggiltu yaa. Togoori ikkiyo wote tenne alame aana no. Uullate shafama ikki wote la'neemmo. Arrishsho barri mereero xo'iyo barrino no taarikete la'neemmote. Aganuno mundee lawiyo barrino taarikete la'neemmote. Goofimarchoho kayinni Yesuusi daanno wote hattoori batirayi haranno yaate. እና xa goofimarchoho iillinummo yaate. Hakkawote ikkaaricho kulawote gobbate noori dureeyye aju akkalu gatikkinni Magano waajjate wo'miyota la'neemmo. Xa Yesuusi daafira macarrashu goofimarchu geeshsha noo taarikeeti la'nayi hee'noommo yaate. Sunu sunuyi hakkiishi geeshsha noorichooti la'neemmohuna goofimarchoho Maganu albaanni ani bareedaho yaanno ayino deera waajjitanna la'neemmo. Gashshitaari nugussa baala gattukkinni maaxantanna kincho maaxinketanna waa egemminketanna ilaala aananke uwi yitanna Mootichu Yesuusi farara daanno wote Mootichu wolqate wo'me daanno. 1 Tesalonqe 1:10 la'neemmo wote በቅዱሳን ሊገረም ይመጣል። Mannu baalu dhaggeessiraos ditaaga gede harrichu aana ofolle ikkikkinni sokkaanotenni sokkaano doyissiteenna daanno. Hankuyi daanno. Isi daa isi ammannoommohura dancha duduwooti. Ammanansa agurteyorira kayinni waajjishaarichooti maaxinke waa egemminke ilaala aananke uwi yitannaati la'neemmohuna xa goofimarchu geeshsha noorichooti goofimarcho ikkaarichooti la'neemmo yaate leekki sumudi tiramiyooti. Paaster Mootichu Batte Maassirohe baxantino macciishshaanonke Maganu qaali konne aana bayira roso uyinonketa la'noommo ledoyi su'misi maassaminoha ikko. Konni aana lame hedo calla wore gumulote huuccatto paaster ledo assi'neemmoha ikkawo. Umi hedo Maganu baala afeyoha baala Alba hige ikka hanafu biro ikkiyo coyi gede xawisenna gudise afiyota la'neemmo woyte isinni maala'linammora iso galaxxinammoranna ayirrinsammora hasiisawo. Layinki coyi wona paaster Kayisay agurinte gede goofimarchoho mitte xa'mo ka'awo. Mayitaa xa'mooti? Konni mootichi albaanni uurrara dandaannohu ayeeti yitawo xa'mo ka'aana hatteera dawarono woloota ikkitukkinni cubbonsa gerechu mundee hayishshidhe xalalteyoreeti yaate. Techo kaayyo heedheenna tenne gaamo giddo tenne gato giddo e'inara baalanka koyinseemmo'ne mootichu maassiro'ne paaster maassami gumuloho afeleyo Magano galanteemmo. Maganonkenna annanke galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Tenne sorotenni wo'mitino alame giddo ha'nanniti lowo doogo noo alame giddo halaalaancho doogo hiittee ikkitinota leellishannoha qaalekki massagannoha doogo leellishaha qaalekki oottonke daafira galaxxineemmohe. Albira ikkaricho balaxxe kuloottonke daafira doogo ninkera tunsote doogo ikkitinokki daafira albira ikkare balanxe anfayi ha'nayi hee'noommo daafira galaxxineemmohe. Oosokki ammanantewore hunoottokki daafira ikkaansa iillaansa qarri baalaho ati oosokki ledo nootto daafira galaxxineemmohe. Ninke ledo nootto daafira galaxxineemmohe. Kunni albaa sa'eyo oosokki hunoottokkihu xa ninkete ula hunatto mikinaati dino. Ammananke uurrinammora iillaanke qarri baalaho millinummokki qarru iillinkerono ate Maganoho ammanammommora ikkine goofimarchu geeshsha kaajjine uurrinammora ati kaa'linke. Ayyaanikki wonshinke. Gobbankera Itiyophiyaho Sidaamira ajaho akkalaho ati keere abbattora gobba gashshitawurira egenno aattonsara mittimma gobbankera abbattora huucci'neemmohe. Daganke ittaare hoogge aggaare hoogge qarrantewore baala xiwantewore baala zuufaanekkiwa shiqinsheemmo. Ate mini wo'maho hoogoottori dino. Keere hooggeyorira ati keereho, hudidhiyorira ati sagalete. Qarranteyorira ate angaati malse no. Kunnira mooticha'ya gobbanke qarra wo'mi wo'maati tirattora huucci'neemmo. Hizbenkera keere abbi. Huuccattonke macciishshootto daafira galaxxineemmo mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen.